Si Robel ni mah. Nah, ni sanak ya. Awas, awas, awas. Eh, dia. Oh, ya, jangan ke sana. Salah masuk dua kali. Lagi apa, Sek? Kali, Sek. Oh, boleh. Ndak ado. Dia ndak ado rokok dah. Lama. Iya lah. Yan, Yan. Ada apa? Lah. Bekah ni. Bekah dia. Ari, Ari, ambiak, Ari. Awas itu, awas, awas, awas. Oh, pertama makan korban, ha. Yang pengurus atau ketua lapiak, tolong tamui ambo. Ya. Nah, kami akan manyumbang. Ni ampek je jadi ya. Yo, pe, kaja, capek, kaja, capek, ang. Capek, ang. Dia panjul. Dia panjul. Jam bara, Ki? Di berapa ni? Ah, sayang. Ah, kocang marajo, tolong inang pulang kampai. Ah, baa inang pulang kampai tu? Ah, baa lagu dah. Ah, au, ai, ap, ap, ap. Ah, ikolah. Ah, caliak dek awak kito tonton basamo-samo. Ah, saguno malestarikan kesenian di Minangkabau. Sakaruan. Ah. Bagi ibu-ibu, dunsanak awak yang ado di rantau, ah, baliaulah. Ah, baliaulah alang babega dari Siturah yang datang manyumbang. Ah, yang dari tadi, Batipuah datang. Kini ado tamu, sabanta lai datang tamu. Eh, tolong, tolong. Eh, tolong ya, Pak Malesan. Pandai bacarito. Silakan masuk. Sumbang demi dunsanak dan keluarga kito. Itu nan kecek alek pacu nan baradat, barek samo kito pikua, ringan samo kito jinjiang, manangih. Oke, ayo, kau sini dulu. Malah katakiak. Haji, Haji. Si ka pulang hari lah jam 3 lewat. Jadi inyo ka pulang lai. Ah, inyo ado. Sia. Sia.